to prang sinili hin pen nang lituma phan ninga klong pen karbiang long rat ke do an tuma phan tame kardom pilo kardom la se pini puthot nili labang so chatai long labang so video selam tu si nali tuma thengno nang van lo labang so video selam tu si nali tuma thengno nili van lo la se labang so video ke cheng pen ke jot an se tame nang litum nang lang nun tha la pen ni labang so kapaklang pon hei hoi ason la pen ke than pon hei hoi alam nang litum karbiara da tum le munthi non nang litum le nang sai don non la pen nang litum chini pameka non nang litum kamang hu hidia ja phan pima ilitum karbiang long ke kivirji te bok u elo la pen apor thi hek lo ilitum karbia arat ke pini karbiang long man kona tong dam nang pune kona tong dunang pune ilitum non ke chiki bom karbiang long autonomous council ahem ke kim tame ilitum chedudun long pune chedudun long le pune ilitum akevirang ang si ilitum wang bom lo labang so puthak ke manghu heda ja phansi ni labang so video selam tu sinili nalitum athengno ke wan ja phan bor ilo manghu meme ilitum karbiang long ilitum e karbiang long ke domo system 10 lakh above a population si do choji bonta banga khe phanlang dam pulong te bang ke a million ilitum la 10 lakh above so se karbian ta pini ning si do tek the peng vet do tek the pena jok se pini karbiang long karbi hamprek karbi akemang ke pinias da militum chewan the khadalo pini article 244A se tame ilitum aphan nangbi pelo se tame pinian ta ilitum pa implement the khadalo lapen ke dam tang ASDC atum 30 department ke wana ja kong ta pini pawe pin lo MOS MOU ke chetok se tame pini pawe pin lo lapen song throk atum habit ko antong ge dolone pini karbiara thengno wang det sarkar tum chong thui det pini anta pang samri alang tum thanga son tawe lancho ke linon ele tum BJP sarkar karbiang long ningkan crazy an nang chok alo setame pini thanga son telitum hemprega phan pini anta son bakta ke chunawe article 244A setame lapo ansi bikok lo MOS MOU setame pini bikok lo kedo tang anta pini ke chiroi lablo pini karbiang long autonomous council anta melitum kache pehem punu long lejisi angring dolo karbia khai mophi kona tong do pone kona to dam nang pone itum karbiang long pen kona tong chiterek nang pone ba chiterek nang neta melitum ke bansot ke do yisi ilitum ke non ke ang nang litang lo rapen apor nang litang lo posi phere memelo kope pol ma pulong telitum la 10 lakhs above a population na karbi setame district thom karbi tame itum pini anta ning si ke do tek the pen si litum ke pregjam lo kedam tang ASD se amomen hot hemprek amen pen nang chi song wang bom lo sidang chi song wang bom lo karbiara tum aninga rong lo karbi tum ta hemprek long pu emit hang adet chikim long pu pu pini kwana no ne ka hala so hot kwana ne ka chi hok kwana ne ka chi song kwana ne ba khe ke chike bitum ban ka chi song ang thin ke chi pathe afran ke dam mona pini nang pacho bai det pipalo ma pulang te lake council ke chare tum ke chok chi pena pot pini karbiang long ke thek jam ke jam pena pot la ASDC same asong nang chithak a party nang chithak lo thabri thabra paviret la jot kali CPML tami nang seng tang lo lake ha ke plang adet pen se ke wan lo hadak bang adet tami itum karbiang long tami ilitum same ke plang ki phi se ke nang ji pusi jon to rong pisi walo lata thabri thabra che chok che theng chepathi bang chepathi karbian se apran che an lo pinian tala bang so phor ke mo anutin tame aning dorep lo lepela bang so phor ke mo kai ke da dolo lapen pinian ta che ke mo lo lata thabri thabra pa jut kok e kongkras item si hemprek a pharma ni tum hangdun po ni tum aphanang pa hainon ningkan krep ho ladak karbiang long tame nang chari lo thabri thabra pa jut kok pini karbiang long a power an pon lap 30 demar hala ASDC pen ke wan 30 department ta hapa julut pajut kok chadap thang ela ke chok che BJP si hemprek ke wan thekarat pu pini rat tum chetolo pahai lo pini ningkan kresi anang chok det hemprek ke long ji kali MP Horen Singh beningkan ho parliament along
ke toy dun pen pini kopilo kewan thang ta liawe akewan thua bang ke ha long rikep ke chior kang det pang samri aro song tum ta nang seng lo la si hempre ke hang asong lo pu thabri thabra nang pajut kok non BJP sarkar lo lake nang pajut kok ha open for all pu chitok dun det sit kep chior kang det long rikep chior kang det pang samri alang tum pini ang tami hem du prong lo pini homoi no som sa si pin chong alo lanchot kali pini litum BJP sarkar karbia phan farman kali lo karbia phan kerai kali karbia long ke pang chui kali pini along tami long le ki thi Meghalaya pu Nagaland ke dai Kheroni PGR long le pini an se tami ilitum eviction thek sadalo kobe poloma pulongte lada karbelong autonomous council ke amensi council Karbi Anglong autonomous council cholo kiche phempu ke bangke chike betum lo raso pena posi upaya velo pupenilitum APHR se asong sarja ekathar amhang pathek lo rasai labang so amhang pathek setame aduk bilo pinrem lo BJP sarkar tum ko ani chenek lo pini arnian se tame labang so asong aphan kelang plot kelang ropen pinianta pleng sar lo lanchot kale KSA hamphang asong tum tame kache thak tap kache thak pro englong pho KSA pencheng lok lamding KSA pencheng lok nona bang ke ha women KSA wo pai nang seng le lo lancholi rong saramai tum nang seng lo lata paso nido ha kara song ta ho kra song ta ho la song sin nang chiprek lab lo lanchokalin non ki jose bang atumi 17 December bang ke APHR se akimia pai nang seng le lo kobe polo ma patela bang so APHR se aphan aprang SGC tum aphan ke pajut kok CPML tum aphan ke pajut kok la so na ke manja na pinchong ya aphan si RS bang ho sena tum bidilang no na claim si pini Karbi aratum matha dampa mimisi nanga chong thuilo nanga chobailo nanga pavir po ni si ke padulong da ya phans na claim lo puke matha bang badasi ale dupik lo pusi la son si ke melo pusi matha rong la so posini li ning duklo la pena tumi APHRC amhanga pathek mi pu ke claim atum ta aphan an tani leke condemn lo sila bangso asong da melang tum kipu dona bang ke nitum ke all party held das conference pulong te lada BJP do po Congress do po SGC do po ACPML do po pusi alang na tumpulo APHRC pute aroni kalang lo setame patumi apor ke theklong lo je kumara tumsi labang so song long ke do lo la so song long ke do ke lake BJP achamacha tum sai se la pen BJP avokar tum sai sebo BJP asong tum sai sebo antela tum ke non sarkar do bom hem prek hang dek thele kopi si akaprek pen tame ke hang thekjela no labangso aputhak sinili labangso video van lo yase Karbi Anglong rat ke do tum nili chuning rilo labangso chatai pen ajok pini non ili tum APHR se amai phu sarjai kathar ili tum constitution ron ili tum phanang than pe melo sek se doralam ili tum phan nang than pa melo alang lika matha dam ke Karbia khai virdaji Karbia kha jok wan nang ji banga khai ke cheke betum chodet po pavirdat po ajoini si alangli lapo an alangli ami thang aphan thang che matha nang lustame alangli kabor idam non ke sara poro alangli kobe posi kache padugrama alangli jakong pengali alangli ke ther pengali alangli bidilang no pengali bonta alangli constitution ron pensi ili tumba phan ithano lapo ana ke mi sitame pini ongdung pinang anak Karbi tumke labangso ake japon puthak tame kapin rem dolang kelang slet dolang lasi pini la sarja ikathar ke than kemum atowar aning ke dog de tumke nangli tum chema thanoi ile tum Karbi Anglong bangke cheke be tumke nang chini lo je Karbia khai tung se ning si pet dolo pulongte itum thangna ta survival la pen itum Karbi Anglong long le aphelang ke tum ke dudun nong le lo pula tum chini
lasili tum Karbi Anglong atum aphan itum aphan isipet ke padu thek thaya phan isipet ke padu long le daja phan sala atum ke bidilang nona claim lupu nale tum chini wang wadiat ma Karbi Anglong yong si ning sipet dolo putela tum ning sipet pulong te ke long li ason ke plengun ason thang tawi mati lasila tum ke ining sipet ke padu long le daja phasi nang thak tap nang thak pruno nang tum ta song che sengon nang tum ta la son donon nang tum la pu klemon nang tum la pu donon ni tum poisa nang pidin po ni tum nar chak don po pu pini karbiara tum aphan plak ning nek plak nok nok sili tum ke pon se ka son thak thak si tum ke adidi sili tum do krai lo ai ko pia le lo le tum hai ni ta hem prek hang song hai ta hem prek hang song non APS jar se sarjai ka thar bang aron ali ri pin pen aron alam nang than lo je karbi tum ko son si sarkar pen ili tum kelong nang ji arai anta kelong nang ji ason an ko poson men se ka che hang nu ni ma ili tum aphan nang tok pi kapanong pila 6 sedur ili tum det ki maron ili tum aphan ang than pen pelo tate lajong se ke heng no lang pulong te lajong se ke chok chi do lang pulong te ante ili tum kopi si pudam na thai do lang kopi si pudam nang pon te lalo la si isi ning duk la pelason ke klem tapatum nanga pen cho ta tum aphan ke nili hin pen tame ladak tovne sik duar bagri pen tame condemn lo la sila bangso puthak non APS jersey atum sarjai kathar ke ja non la bangso APS jersey song ke pinianta do thip thablo pinianta la tum chitere gre pinianta soyamje la sila so tum along si litum ke dudun pam minang ji pusi nile bangso chatai pen chuning relo sila bangso APS jersey puthot ke paring thu ke sarjai kathar halo la salang li 6 sedura la militum phalang than pe melo la penitum karbia khe akimang hemprek tame la article 244A aputhak satame ilitum kepa chunji aphan ke alangli ilitum aphanang than pemelo la pelitum karbianglo turmas konsiralong ko PPC ilitum aja kongdoma ko PPC klempon mima la hayaron ilitum phan than pemelo la pelitum ke cheke betum phan ko son se votalis kang thanji ko son se ilitum aron sika salamji ko son se aron ka pin chongji ko son se ilitum mithang along rike jok wan ji phan alang lilang than pe melo asila bangso ke thara to waralong chiterek redera ilitum ke do thebia phan si ilitum nanglitum ba phan chuni rilo la pela bagda ke do thip asila bangso ke jatum ana phan nili lang paklang kon elpo naletum ning theklongon alaletum ke do thib lo lasi ladak non all party held leaders conference APS church long ke jatum ke lahalo rasena tum phan paklang pon po je non tangka poisa phan matha thepin lapen mithang ali phan mithang po phan ri pin amithang avidyaseta amithang chumu vidyaseta ala tumra da pharman karja pia tuma men ke ladak non APHRC central committee ke japon asong japu asaya pia tuma men lahelo nangli tum nanglang du non sarkari rongphar general secretary Kursing Timung Organizing Secretary Raja Tiso Vice President Samson Teron Central Committee Secretary of Law Bikram Hanse Vice President Angtong Ingti Spokesperson Pranjor Crow Bokajan Joint Secretary Lapen Long Kumar Be Office Secretary Longson Ingjai Office Secretary Diben Rongpi Agriculture Secretary Panong Phangcho Office Secretary Abya Ronghi Office Secretary Proholat Dodung Joint Secretary Dimasa Penlo Lapen Dhuniram Timung Finance Secretary Rajen Timung Dihin Rimbang Mate Treasurer Lapen Sangpi Risika Milikpi Vice President Lapen Michael Kachov Organizing Secretary Lake Adibasi Pen Lapen Center Committee Youth Wing Sarsing Be Women Wing Center Committee Rita Kramsapi Lapen Alita Joint Secretary Karbianglong adang an APHRC tum a founder bangke sarjai kathar henlo
ladak district thom la constituency ko ra trok along tin along ladak APS president secretary tum dolang lapen kajalang atum dolang lapen LA dolang CC dolang lasi lakaduk kawe ladak MEC atum dolang lasi ex MEC atum anta pini anta la sonsi arjap thip pensi nang do pi thip lo karbiara tum lasi alang litum MEC ramdas tame do thip lo MLA ramdas ta nang do pi thip lo lapen non kedam tang MP ramdas tame rat ke do pi thip lo nasana tum karbiang long manghuri je la tuman velo la APHRC velo kache song pini karjap thip ke lasila so along le arjap dun thim no pini nangapin chong thap nangape chong pru lapen labangso APHRC tum afan nanga phalang nu ji pu bong hosena areas tum lwang sitame nilitum tamang hu he nangli tamang huri nangli tum same labangso kache song ke nilitum ingtonte nangli tum tanai ington nri lasili tum kache song abang ke non nang long ke do avut epak pensi che song nang po ilitum ke India democracy arons nang kalang posi ilitum APHRC hoi pensi ilitum non la sarja ka thar alang like Japon labangso APHRC asong pensi ilitum ke hemprek wan nang po lasila ka du ka vesta me ilitum afandar ke GI kathar hello GI kathar se ilitum APHRC afandar lo lasi dorsing rohang kali jam hansi kali agostin kramsa kali pitor tu so kali omor sing tiso kali lapen BJP along ke do spokesperson laichaning leng kali ASDC long ke do Dania Teron kali non ke do la bang nilinang paklang tang an latum halo khe phan karja pia tum lo nasi litum do thip nang ji non ke wang ji ML is tame litum pahai nang ji lapen ke pahai je phale chisig non pusi nili nang litum aphan chuni relo lapen jong si haidet pulong te litum karbia khai ke jok wan wang po la pelitum maning ka hang pleng vek poloke laken le garanti dang pi ono la ke pleng vek po la nilitum ke do te nyong se na tum nang dudun lo pulong te nang che song no pote litum ake mang hem prek long vek po non akimi duplicate IPHRC abang nang ke senga bang ke ala tum asong jala hanlo ala tum kuma munit labang so arjan pelang tum chini po nali tum nang langonot jem hanse agostin kramsa pitor tiso adali tum ke theklong a dorsing rong hang lapen laichan ingleng lapen ASDC Dania Teron lapen latum labang so duplicate IPHRC long a founder ke tuliram rong hang alang litum la 17 December ni ke seng IPHRC a founder ke karbiang lo tulmal council ke charia bang tuluram rong hang halo a founder lo tante alang litum hemprek wan thik jelang ma alang tum karbi anglong aphan hemprek aparman pensi hemprek amen pens alang tum patumi diktame labang so song nang seng lo tante non ke dam tang aning country si an BJP a sarkar do elo pini hemprek alam nang ching kipi thek ma hemprek alam nang wan pi thek lo ma pini litum karbiang long liram long hanga ot ke la halo ke plak plak nenek plak nok pela pahano lasi pini ilitum karbiang long ko peposi hemprek long la dalo alang tum akam alang tum abidi jong si ilitum en bom kradun bom pute pini karbiang khai ke virology sang ring thepik lo pili tum karbiang lo autonomous council dami amen kelar po lapen amen avidat po lapen ko pepo lo mapulong te kedam tang ASDC tum 30 department ke wansta me pini pajululo nalo lasi pini nali tum aphan pachini nalo lasi non ke dobom sarjai kathar ke claim ke than ke mum asong atum ke pini antanar ja pithiblang nangdu pithiblang latum kang chir kalang ik ke phophe kalelo jar phate ke jangnang ni kalelo kang ton kang thi ta char silun lo lapen latum kai ki tame amithang aphan avi pin satame karbiara da phan sa ja pithiblo lasi nalitum aphan chuning rilo
mang hudun ri non ke klempon IPHR sia bangkala ke malum so phan chot la ke ritum akhe phan ke pavir ja phan chot lasi non ritum la ka du ka ve APHR si sarja ai kathar nang ka japon long si ritum du nang je pini la bang so chatai long nang ritum phan ja semet chuning ri lo lasi nang ritum luli dera la bang so song ka che thak thap along ke khre dera a hok peng du thipra non ke wang ji elections ta me APHR sia phan le nang ritum pahai non sarja ai kathar ke claim amhanga pathek IPHR sia phan le nang tum jakong pidunot pusi nile bang so tai pen chuning ri lo kardong